Mula tema di Tuhan, mula tema nang dihita, di son hami sian manajemen Grand Tamang Convention Center, pasahaton souvenir tu hamuna tu Raja Parhata do protokol, asang gia tutu luanon, say ditabay tuat di hamu bisuk mangulahon siada tahun siapa takatta. Jadi di son di pasahat kami, tung otikpe, tung songonope seperti kami las maru hamuna, inang berek kamulan nilai muna, berek kamu mahamin pasahatot tu hamuna. Pesan nami tu hamuna amang, polo tungpe, adong hahurangan nami gedung namion ba hola tuhami matu siupok kamu ale bodo adong go kelebihan nami husipok hataho kamu kabar kamu matu luak portibion mula tema dihita Oras, oras. mula tema dihita komani wajak